8. 8. Tit. 8 lagi. Tit. 5. 8. Tit. 8. Tit. Sa, sino nagluhag? 1. Itis. It. Elok. Ilok. Ero! Ilok. Ha? Ilok. 7. Hero! Ilok. Ha? 5. Lego! 4. Ilok. 3. Ero! Ilok. Ero! 1. Milo. 10. Mil. 9. 8. Milod. Ang amin akong phone. 4. Mirror. Earl. Hair. 9. Oh, sama pa na. 7. Hair. 6. Iyok. Yan yung kikain ko. 3. Earring. 2. Hair. 1. Hair. 10. Bank account. Bankout. Bank account. Ay, talo ka. Wala to. Bank account. Bank account. Sunglass. Ha? Sunglass. Sanilas? 10. Sunglass? Ha? 8. Glocos? 7. 6. Ha? 2. 5. Tot? 4. Tot? Agtak. 10. 9. Nose? 8. Tangs? 7. Nalay akin. Ayaw pa, mami na mong agtak. Ang ito ko ng baba, pinaganda. Ang sa? Ang imo ba? Abi na kung imo baba, akta. Naaway na sa group time. Kalimas ko. Okay, go. Mouth. Yay! Ako na, body parts. Good. Kapay, raman. Tuto na. Tuto. Hindi, magbisaya na may dagang. Ears? 9. 8. Elbow? Di ako lagi mo ka, balibo? Euros? Trito. Okay, go. Kasi wala yung English. Okay, go. Armpit. Yay! Basta may mga English. Uy, di Bisaya. Ay, ang dami! Ay, ang dami! Ay! Elbow? 10. Eyebrow? Ayan! Wala? 3. So, Butika. Nabali. bulila. Bu... Bu... Idaritso. 1. Wana. Monica. Ha?
Wak wak. Wow. Wawa. Jimpoy. Jinapoy. Silpon. Ink. Ngipon. Larawan. Duaan. Larawan. Nanawag. Larawan. Nanawat. Larawan. Nangawat. Larawan. Nanawog. Larawan. Nadawat. Larawan. Larawan. Nadawat. Larawan. Nanawag. Bigay mo naman, larawan. Ay! Rapan. Lapis. Ngit-ngit. Ninyo. Lito. Ninyo. Bang